Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndilithenjiwe emolweni. Sizawufunda intshumayeli isahluko sesithathu, ivesi yokuqala siyotsho kwivesi yesibhozo. Ubuathalala bomntu, itsho heading, necebo likaThixo. Ivesi yokuqala ithi into yonke inexesha elimisiweyo, nomcimbi wonke unexesha lawo phantsi kwezulu. 2, ukuzala kunexesha lakho, ukufa kunexesha lakho, ukutyala kunexesha lakho, ukunyothula okutyaliweyo kunexesha lakho. 3, ukubulala kunexesha lakho, ukuphilisa kunexesha lakho, ukuchitha kunexesha lakho, ukwakha kunexesha lakho. Ukulila, 4, ukulila kunexesha lakho, ukuhleka kunexesha lakho. Kukho ixesha lokulila, umbambazelo lukhona, kukho nexesha lokudloba. Verse 5, kukho ixesha lokuchitha amatye, kukho nexesha lokufumba amatye, ukuwola kunexesha lakho, ukuyeka ukuwola kunexesha lakho. 6, ukufuna kunexesha lakho, ukulahlekelwa kunexesha lakho, ukugcina kunexesha lakho, ukulahla kunexesha lakho, ukukrazula kunexesha lakho, ukuthunga kunexesha lakho, ukuthi cwaka kunexesha lakho, ukuthetha kunexesha lakho, ukuthanda, 8, kunexesha lakho, ukuthiya kunexesha lakho. Kukho ixesha lemfazwe, kukho nexesha loxolo. Siphela apho isifundo sethu. Apha siboniswa amaxesha apha ekuphileni kwethu. Apha ke sithetha ngamaxesha apha ebomini bethu, siboniswa amaxesha uba singathi xa sidibana nezinto sazi ukuthi kuyatshintsha amaxesha. Ungathi namhlanje ukhala ucinga fana uzosoloko ukhala, uzokuhlekisa uThixo. Haleluya. Into eza kusinceda kwindlela yethu ukuthi samkele uYesu. Umamkele uYesu, umamkele na, ndiyabuza, umamkele na, mamkele, ukholwe. Xa umamkele, kholelwa kwiBhayibhile. Ivesi eBhayibhileni yakho ndithi umamkele uYesu uzuncede ufunde incwadi kaYohane, ufunde yonke, uzokwazi kabanzi ngoYesu Kristu. Uzomazi uYesu ukuthi njena apha ebomini bakho yonke into yakho ukhathalele. Nguye indlela, uJohn 14 verse 6. uYesu nguye indlela, nguye inyaniso, nguye ubomi. Ubomi bakho kukuYesu Kristu na. Ngaphandle kaYesu Kristu asinabomi. Ibe njengoba ndicebisa ukuthi ufunde laa ncwadi kaYohane, uJohn 14 uverse 26 uthini? Uyakuxelela ukuthi uYesu uyintoni. uYesu ungutitshalakazi, utitsha, umfundisi. Uzawusifundisa, uyasifundisa ilizwi. Ubomi bakho nam masixhomekeke kuye. Nantoni nesingayivayo siyibuze kuye ngomthandazo, si-communicate naye, siloko sithetha naye ngomthandazo, siloko si-acknowledge ukuba unguye ezimpilweni zethu. Umoya ongcwele lo ukhona. Abantu abaninzi njana ababuyele eyiputa mhlawumbi zange bayazi ukuthi umoya ongcwele ukhona. Abesho ukuthi bazawufumana uncedo eyiputa, sozifumana uncedo eyiputa. Uncedo lwakho luzawuba la nguYesu Kristu, ngoba linamandla ilizwi lakhe. Apha ebomini bakho ke kufuneka wazi into yokuthi yonke into yenziwa nguye. Yonke into apha ebomini bethu nguye o-in control of all these seasons. Yonke la maxesha akhontrolwa nguye. Ungava uhamba ukhohlisa.
besithi hayi izinto zixhomekeke kuwe. Asixhomekekanga kuwe, sixhomekeke kuYehova. Ngoba ungazixhela iinkomo neegusha nayo yonke loo nto ukwenzela ukuthi isizini yakho ifike. Akho sizini yakho ezawufika, isizini yakho izawufika ifikiswa nguYehova. Wena into okufuneka uyenzile, run your race. Wena awubalekeli omunye umuntu ugqatso olu, awubalekeli omunye umuntu. Ungeva abantu besithi yeyi lo bathini bejongana nabo. Ungayeki ngenxa yomntu. Run your race, run your race. Utsho njalo uHebrews 12, umfundo uHebrews 12 verse 1 to 2. Wena ufocus kuphi? Fix your eyes to Jesus, the author and the finisher of your faith. Baleka ugqatso lwakho, baleka ugqatso lwakho ujonge uYesu Kristu. Ubaleka your race. Yeka abanye abantu ukuthi benza occupy. We are obedient if you are occupying. Occupy until Jesus comes. Oh, hallelujah. Glory. Glory to Jesus. Abikho umuntu okustophayo ku-end times. Zininzi izilimo ezizakwenza ukuthi utyhafe. You are undefeated xa unoYesu Kristu kwebumini bakho. Sithetha ngobomi bakho lo. Le season sithetha ngobomi bomuntu kule nyanga, ukuthi ukwenzela ukuthi wena ume uzawumiswa nguYesu. Xa uzumiswa njena ngoku ubomamela zonke lezi zinto. Stand firm uYesu Kristu kwilizwe lakhe, uzawuphumelela. Kwimfundiso uhlale kuzo zonke isizini nesizini ozawudibana nayo kwezi ezibhalwe la. Kwezi zonke isizini ezibhalwe la uziyazi ukuthi njena kufuneka uYehova ikhona into afuna ukuthi uyifunde. Yiyo le nto ufuna sisithi ukuthi ufuneka siyititshe kuwo. In that storm, in that wilderness, okuye kukho into efunekayo uYehova une-purpose ngayo. Funeka ufunde ke nawe, betitshe kuwo, ufunde, ubone ukuthi hayi le yenza kanjena kanjena kanje. Uzayazi kanjani loo nto xa ukude uYesu Kristu ukuthi le season okuyo uyokuswela imisebenzi, uyokuswela ingqesho. Zonke lezo seasons zize yokuthi ugula ungaphili, namhlanje uyaphila, ngomso unje, ngomso ujongana nale. Zonke ezo seasons siqinisa ukholo lwam nawe. Simfunda apho uYesu ukuthi uthembekile nawe akathembekanga. Ungeva njena abantu mabeloko bethetha, kufuneka umbone kuwe ukuthi hayibo wadlula nam kule season uYesu. Ufunde ukuthi yintoni na oyifundileyo kule season. Ufunde uYesu, character le yakho ukuthi nje. Ungaloku ujike ube-miserable, ubuyele emva yeyiphutha ooThixo abangeke bakunceda. Soze bakunceda aba abantu. Masiqale kweyokuqala kwivesi yokuqala isixelela nto ithi into yonke emisiweyo nomcimbi wonke yasisithethele ngayo ukuthi yonke into God is in control of your life. Akukho omunye umuntu in control. You are responsible for your life. That is why sitshilo sathi run your race. Uvala indlebe zakho. Abantu bebethetha bekudiscourage, kusuka kubo abantu abalentuka nomoya wezikhova ozokususa endleleni yakho. Verse 2 uyatsho ukuthi ukuzala kunexesha lakho nokufa kunexesha lakho. Nguye ke, he is the healer of the broken-hearted. Xa sishonelwe, sisehlelwe zinto ezibuhlungu, sibhujelwe ngabo bonke abantu esibathandayo, he is the healer. Awuzuncedwa ukuthi kubekho into oyiselayo ezawuphilisa iinkinga zakho.
ungavumeli loo nto leyo ruining your life. The healer is Jesus, the author and the finisher, the healer of the broken-hearted. Verse 3. Ukubulala kunexesha lakho, ukuphilisa kunexesha lakho. Ukubulala leyo nto leyo ungayifuniyo. Yonke into ongayifuniyo empilweni yakho. Xa wamkela uYesu Kristu kukhona izinto ufuneka uzibulale empilweni yakho. Ukuthi angiyifundi le lifestyle Jesus imsisa, andiyifundi le nto. Ufuna ilizwi lakhe eliza kuphilisa. Engakuphiliziyo uyahova makayibulale. Engatyalwanga nguye, any plant not planted by God, let it be uprooted. Litshilo Matthew 15 verse 30. Verse 30. But let it be uprooted. Awuyifuni mos, mayife. Any sickness in your body. Ityalwanga uyahova into yezulu semzimbeni. Philisa, ilizwi ke liphilisayo. Scriptures ezi ziyaphilisa, ziyasitshintsha impilo zethu. Uchitha unexesha lakho ukwakha, unexesha lakho. Chitha unexesha lakho nokwakha. Iyafana le nto ukuthi into xa uyichitha uthi kodwa ndiyamthanda esi scripture le verse le isisakuphi? Isisa kuYeremiya 1. Uyehova wathini? Uyehova le amazwi wayewathetha kuYeremiya wathetha kuthi. iBhayibhile ithetha nathi. Wathini kuye? Nawe into nawe ufuneka siyenzele. Xa simamkela uYesu senzayo, siyachitha. Sichitha zonke eza altars, eza altar ebezithanda ebeziguqwa ngabazali bethu. Uba uyazi lo, ngoba ezinye i-altar bezifihla, into eziningi ezi-evil bezifihla. Mhlawumbi wena waxelelwa lo uyazi, mina zange sixeleleka. Wathi uyehova kuYeremiya sathi, hayi ndimncinci, hayi andizukwazi. Wathi wena ungumprofeti, ibe wena uzawuzenza zonke izinto endikuthuma zona. Sathi hayi ndimncinci. Bathi ungathi uncinci, ngoba yonke le nto endikuxelela yona uzayenza. Uzuyifundela ncwadi kaYeremiya ngoba ithetha nawe. Wathi kuye into makayenze. Wathi ndikumisele phezu kwentlanga nezikumkani ukuba uncothule, chitha, udilize zonke eza-altare zakho, ezazithixo zakho bebezikhonza. Uzitshabalalise, ubhukuqe. Uthi wawugqiba wakhe impilo yakho ke ukuthi apha empilweni yakho zonke ezaa zinto ezingafunwanga uyaveza altar ezokwenzela ama-ancestors imisebenzi rituals. Bhukuqa, suka kuzo wakhe. Yawenza ntoni? Wakhe impilo yakho. I-foundation yakho must be Christ. Foundation yakho must be Jesus Christ. Ilizwi lakhe liza kwakha i-altar yakho ye-peace. Lapha endlini yakho ube nekona yakho apho uthandaza khona. Is your altar. You break those altars ezabiza igama lakho phaa. Ezo evil altars wena ngoku awusangeni kuzo mawuzongumntaka Yesu Kristu. Verse 4. Ukulila kunexesha lakho, ukuhleka kunexesha lakho. Kukho ixesha lokulila, kukhona ixesha lombambazelo. Xa ukhala uyambambazela, akuthulisa umoya ongcwele, akuthulise, comforter. Umoya ongcwele is a comfort, akuthulise. Kukhona ixesha lokudloba, funeka usoloko udlobile, that's your weapon. Funeka uloku udlobile, uchwayitile. If uloku miserable, umtyholi uyayithanda ke le. The joy of the Lord is your strength. Funeka ube joyful.
kukho ixesha lokuchitha amatye, khona ixesha lowafuna ukuwola nexesha lakho, ukuyeka ukuwola nexesha lakho, ukuthi zonke izinto ziqoqoshe life le yakho, put your life in order. Ixesha lokuzisusa izinto ongazifuni. Ukufuna, verse 6, ukufuna kunexesha lakho nokulahlekelwa. Wawufuna into oyifunayo, uma uyifunayo ixesha lokufuna, uthi ndiyafuna imisebenzi, ufuna imisebenzi uthi ufumane. Ungahlali ungasebenzi, ungahlali ungaceli uYesu uthi Lord ndincede etshintshe impilo yam, ndifuna impilo yam itshintshe, ndifuna utshintsha impilo zam nabantwana bam, tshintshe yonke into, zonke izinto ezingazifuniyo uzicele kuYesu. Ixesha lakho lokulahlekelwa kunexesha lakho ukulahlekelwa yipeace. Mhlawumbi uye kuYesu, he is a Prince of Peace, uzomnika upeace. Ukugcina kunexesha lakho, uyigcine into akuphe yona, ugcine ilizwe lakho, liza kunceda ngoba liyi-weapon yakho ilizwe leBhayibhile. Ukulahla kunexesha lakho, sesifundile leyo kulahla. Ukukrazula, verse 7, ukukrazula kunexesha lakho, ukuthunga kunexesha lakho. Ezikrazulile empahleni zabo ziyathunga, ulungisa, you are fixing your life, you are fixing it. Ukuthunga kunexesha lakho, ukukrazula ukususa into ongayifuni. Ukukrazula ufana ngathi uyasusa, alungisa impilo yakho. Phezu kwempilo yethu akululanga ke zonke lezi. Xa ufikela kwisizini yokrazula, uyawukrazula umphefumlo wakho, kukho into ezibreak umphefumlo wakho, ezikwenzela iintliziyo zibuhlungu. Funeka wazi ukuthi naleyo sizini uYesu khona, uyixelele yena kobu budlelwane bakho naye. Yeva, khona ixesha lokuthi cwaka. Ixesha lokuthi cwaka liza kunceda ke. noYesu Kristu wathunda ixesha elinzima kulaa jeni yakhe yomnqamlezo. Wayethulile, wayengaphenduli yonke le nto. Funeka uzithulile. Uzayigqiba nini yona le nto abantu abayithetha? Uzayigqiba nini ngoba abantu baneengxaki zabo, bahambe befaka iingxaki zabo, bethetha nantoni nabo? Uzayigqiba nini? Ungabe uphendula yonke le indlela yakho yokholo, phambela peace yakho, uyiphiwe nguYesu. uYesu usebenza ngayo, is a Prince of Peace. Uthe evuka nje phaya ekufeni, wadibana nabafundi bakhe, wathi peace be with you. Wayebabona uba bakhathazekile, boyika amayuda azababulala ngaphandle kaYesu, beneewari zabo, beneentsini, wathi peace be with you. Bajabula, bavuya kakhulu. Nawe kufuna ngalo lonke ixesha, uyathanda ukuthi sivuye, uyasinika uvuyo, uyasinika noxolo, uyasinika ipeace uYesu Kristu. Ndakhuthaza ngoYesu Kristu ukuthi uzincamathelise ubomi bakho. Sitshilo sathi ubomi luhamba, satsho futhi sathi ubomi bungumzamo. Bomi umzamo. Satsho futhi sathi uYehova unenjongo wobomi bakho. Sezichaze zonke lezi. Sathi ubomi luhambo ayisosiphela. Sathi ubomi ngumzamo, meaning that uzodibana neengxaki, zawuba khona izilimo, zawuba khona into struggles ezakwenza ungabikho happy. Kodwa azitsho into ukuthi njena apho wena uhluleka. You can never be defeated ngoYesu Kristu. Doesn't matter what. Akahlulwa. What is impossible with me and you, kuye all things are possible. With God, all things are possible. Une-purpose ke ngelife yakho. Ufuna ube strong. Umvela apha kuJoshua, verse 9, athi ngithini kuwe Joshua? Athi be strong, be determined, be strong, be courageous. Jilo lapha. Emkhuthaza, ufuna solo kusikhuthaza. The last one, verse 8, ithi ukuthanda unexesha lakho, ukuthiya unexesha lakho.
kukho ixesha lemfazwe, kukhona ixesha loxolo, ixesha lokuthanda. Funeka wazi ukuthi njengalo lonke ixesha uthanda izinto ezithandwa nguYesu. Engathandwa nguYesu, nawe uyithiye kwijeni yakho yokholo noYesu. We are walking by faith, we are walking with Christ. Yena nto esiyifunayo leyo, nawe uba uyifumane laa nto yokuthi uhambe ngokholo, uhambe noYesu Kristu, ukholelwa kuye, utrasta yena. Kusezawuba nzima, kodwa xa unoYesu kuzoba bhetere. Akuzusoloko kunjalo kuwe, akuzusoloko kunjalo empilweni yakho. Ixesha likhona, ixesha lemfazwe, kukhona ixesha loxolo. Uyibaleke imfazwe, umtyholi yeyona nto ayithandayo imfazwe. Soloko walwa nabantu, ukuzonda abantu. Ungalingi uyivume loo nto le. Once ube khona soloko ufuna ukuthi ulwe nabantu, uyazi ukuthi ngumtyholi lo, umxela ukuthi makasuke emva uthi suke emva kwamSathane. Utsho njalo, uthi suke emva kwamSathane. Uyathanda abantu, thanda abantu, usonte umuntu. Noba batheni abarayithi. Ngaloo ndlela uyazipholisa, uhamba ngalaa peace oyiphiwe. Season yakho ye-peace, honor it, you honor God ngezinto akunike zona, ube grateful. Ube grateful. Kwezi season zonke into kufuneka sisebenze ngayo, sibe grateful. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18 uthi give thanks in all circumstances. Kuzo zonke eza seasons zibuhlungu, kukho i-pruning, kukho yonke into ezasikhatha, ayizuba mnandi. Eza seasons sizibonile, khona ezimnandi, khona ezingemnandanga, kodwa kufuneka ubambelele ilizwi ube grateful ukuthi Jesus is with you. Nakweyiphina ithi ngesiXhosa, ithi nakweyiphina imeko bulelani, ngoba yintando kaYesu le, ufuna sibe njalo. Yiyona nto ayifunayo leyo, ukuthi njena sibe grateful. Be grateful because you are not alone kwijeni yakho, ubomi bakho. God bless you. God bless you. Zifunele uYesu ndincede, ndincede empilweni yakho, ungahambi ngaphandle kaYesu Kristu. Ukholo lwakho malube kuYesu Kristu. Uzifunele yena, ngoba nguye asathunyelelwa yena, sithunyelelwe yena thina. Oh haleluya. Wazawufela ilizwe lonke, noba uyalithanda, noba abamfuni bayamgxeka, yena uze kubo, uyabathanda yena. Akazange kubalungise Yesu Kristu. Uze kumakuboni, ufuna bonakala. Otyupa, xelela abantu, xelela the nation yase-South Africa ngoYesu. Sifuna i-South Africa yonke ifumane uYesu Kristu. South Africa for Jesus. Oh hallelujah. Sifuna uYesu Kristu atshintshe izangoma zibe zii-soul winners. All those witch doctors zibe zii-soul winners. Ibe kuza kwenzeka, akukho kungenzeki kuYesu. Umthandazo wami lo eyokuthi these witch doctors, Lord, change them. Zibe zintoni? Zibe zii-soul winners in the name of Jesus Christ. uYesu uzakwenza, akukho kumhlulayo uYesu, konke kuye kuyenzeka. God bless you.